Muy bien, hermanos, bienvenidos a la lección número 32. En este día vamos a aprender sobre el verbo ir o to go o pumunta. So, yung iba siguro sa inyo familiar na po sa verb na ito. It's a very common verb, pero ito ay isang irregular verb, meaning hindi niya sinusunod ang normal formula ng pagko-conjugate ng verb. No, meron siyang sariling mundo. I mean, sariling conjugation. So, basahin po muna natin ang conjugation ng irregular verb na ir o to go. Yo voy. Tu vas. So, yo voy, pupunta ako. Tu vas, pupunta ka, you go. Él, ella, usted va, he or she goes, or you go, pupunta siya, or pupunta kayo. Formal you. Nosotros, nosotras vamos, we go, pupunta kami, pupunta tayo. Vosotros, vosotras vais, you all go, Spain, pupunta kayo. Ellos, ellas, ustedes van, they or you all go, pupunta sila or pupunta kayo. So again, yung letter V ay parang B sound, B, baby, parang B. Boy, bus, ba, vamos, vais, ban. So kung mapapansin ninyo, isa siyang very irregular verb dahil malayo siya doon sa infinitive niya, yung ir. Pero yung conjugation niya ay kakaiba. So we really have to memorize po itong conjugation ng verb na ir or to go. Pakibasa nga po, Brad Moises, ang conjugation po ng ating verb na ir. Yo voy, tú vas. Mhm, Él, ella, usted va. mhm, Nosotros, nosotras vamos. mhm. Vosotros, vosotras vais. Ellos, ellas, usted van. Ustedes. Ustedes. Mhm. So, algunos ejemplos, some examples. Voy al trabajo todos los días. Ang todos los días, araw-araw. So, I go to work every day. Pumupunta ako sa trabaho araw-araw. Vas a la escuela hoy. So, ginagamit na po natin ng it means to or papunta sa. Ayun yung sa. Are you going to school today? Papasok ka ba sa eskwela ngayon? Vas a la escuela hoy? Ella va a la iglesia con su familia. She goes to church with her family. Pumupunta siya sa simbahan o sa iglesia kasama ang pamilya niya. Nosotros vamos al supermercado. We are going to the supermarket. Pupunta kami sa supermarket. Vosotros vais al parque por la tarde. You all go to the park in the afternoon. Pumupunta kayo sa park sa hapon. Ellos van a casa después de la reunión. They go home after the meeting. Umuwi sila pagkatapos ng meeting. La reunión, meeting. So, kung mapapansin nyo, yung formula na ir plus a plus yung lugar, ayun. So, pag may pupuntahan na isang lugar, ganun yung formula niya. Pakibasa nga po ang ating examples, Hermano Dan, por favor. Voy al trabajo todos los días. Mhm, ¿Vas a la escuela hoy? Ella va, ella va a la iglesia con su familia. mhm. Nosotros vamos al supermercado. Vosotros vais, nag-blurt. Vosotros vais al parque por la tarde. Ellos van a casa después de la reunión. Muy bien. So yung tulad po na nabanggit ko kanina, yung structure or yung formula na ir plus a plus place or lugar ay ginagamit po yan to express na papunta ka sa isang destination or sa isang lugar. So again, for example, voy a la biblioteca. I'm going to the library. Pupunta ako sa library. Vamos a la playa. So, la playa, beach. Pupunta kami sa beach. Ellos van al hospital. Pupunta sila sa hospital. So, yung preposition na to, plus yung el, kapag ang lugar ay masculine,
ay i-contract natin or i-combine natin at magiging al. Pero pag feminine ang lugar, you don't need to contract. Vamos a la playa. Okay? Ngayon, ito naman, yung ir plus a plus infinitive, pwede rin ang ibig sabihin niyan ay near future. May gagawin kang isang bagay in the near future. Yung infinitive, ang ibig sabihin niyan ay yung form ng verb na hindi pa kino-conjugate. So ito yung comer, beber, tomar, aprender, ayudar. Kumbaga, yung original form ng verb na hindi pa kino-conjugate. Yun yung ibig sabihin ng infinitive. So, ginagamit rin natin yan, yung ir plus a plus infinitive form of the verb pag gusto nating sabihin na meron tayong gagawin in the near future. For example, voy a estudiar esta noche. I am going to study tonight. So kung familiar ka sa English grammar, ito yung going to, no? I am going to, he is going to, we are going to. So yung sa Tagalog, parang future tense po yan, pero in the near future. So for example, mag-aaral ako mamayang gabi. Second example, vamos a viajar en abril. We are going to travel in April. Magbabiyahe kami sa Abril. Ellos van a cantar en la reunión. They are going to sing in the gathering. Kakanta sila sa pagtitipon or sa meeting. Ayun. Then, ginagamit rin po yung ir plus a plus yung infinitive bukod sa near future. Ginagamit rin po natin yan pag mag-uutos tayo or mag-aanyaya tayo na gawin ang isang bagay. Kumbaga soft command, informal command. So sa English ito yung, for example, let's eat, let's drink, let's sleep. O tara, tara, kain tayo, tara, tulog tayo, tara, bili tayo. Or kumain tayo, ganyan-ganyan. Kumbaga informal command form. So for example, vamos a estudiar ahora. Tara, mag-aral tayo ngayon. Let's study now. Vamos a comer. Let's eat. Kain na tayo. Vamos a empezar la reunión. O, let's start the meeting. Nag-aanyaya kang gawin ng isang bagay. O, simulan na natin ang pagtitipon. Simulan na natin ang meeting. Vamos a practicar más. O, let's practice more. Yung más ay more. Mag-practice pa tayo. So, it's a command form, itong formula na vamos a, no? Plus infinitive, pero hindi siya formal command. It's an informal command. Okay? Invitation siya to do something. So yung formula na vamos a plus infinitive, nagyayaya kang gawin ang isang bagay. So very useful po yung formula na yan, no? Pag meron kang gustong i-command o yayain ang kausap mo na gawin ang isang bagay. Copy? And ilan sa mga expressions pa na ginagamitan ng ir, so yan, very useful yung ir, no? Marami siyang gamit. So, for example, yung ir plus de plus activity, ang ibig sabihin na ito go out for or go do something. So, for example, ir de compras. So pag gusto mo sabihin magsha-shopping ka or mamimili ka, you can use the formula ir de compras to go shopping. So for example, yung conjugation ng ir, for example, nosotros, vamos de compras mañana. We're going shopping tomorrow. Mamimili kami bukas. Mañana is bukas. Ir de paseo, to go for a walk, stroll, or maglakad-lakad, mamasyal. So, example, ellos van de paseo por el centro. They are going for a walk downtown. So, namamasyal sila sa may sentro or sa downtown. Ir de vacaciones, ang vacation, no, sa Spanish laging plural. So, pag gusto mong sabihin, magbabakasyon ako sa Chile, I would say, voy de vacaciones a Chile. Or I'm going on vacation to Chile. And other fixed expressions of the verb ir, for example, ¿cómo te va? ¿Cómo te va?
how's it going? Musta or kamusta ka? It's another way of saying ¿qué tal or cómo estás? ¿Cómo te va? Me va bien. It's going well. Ayos naman. Or vamos, let's go. Tara. Or ahí vamos. Here we go. Sige. Laban or sige. Tara. Ayun. So, ilan yan sa mga fixed expression. Yung me va bien, como te va yan. Pag-aaralan natin yung kung paano kinonstruct yung sentence na yan in the future pag nasa gustar verbs na tayo at sa indirect and direct object pronouns. For now, you just have to familiarize yourself sa expressions na involve ang verb na ir. So again, review po natin ang conjugation ng verb na ir. Yo voy, tú vas, él, ella, usted va, nosotros, nosotras vamos, vosotros, vosotras vais, ellos, ellas, ustedes van. Sige nga po, try natin. Exercise po, I'll give you 2 minutes. Ilagay lang po natin ang tamang conjugation ng verb na ir. So for example, dito sa example, no? Yo blank al mercado los sábados. I go to the market on Saturdays. The correct answer is voy. Sige po, pakisagot nga po. 10 items lang po yan. 1 to 10. Sige, sabay-sabay natin sagutan, mga kasama. Okay, number 1. Ano ang tamang sagot? Tú, blank, a la escuela todos los días. Vas. Okay, so tú vas a la escuela todos los días. Number 2. Vamos. Nosotros vamos a la iglesia los domingos. Número 3. Va. Ella va al hospital esta tarde. Muy bien. 4. Vais. Vosotros vais al parque por la tarde. 5. Van. Ellos van a casa después del trabajo. 6. Yo voy. Yo voy al gimnasio por la mañana. 7. Va. Usted va a la oficina muy temprano. 8. Va. Ok, nosotros vamos al supermercado ahora. 9. Ustedes van. Ustedes van a la reunión mañana. Y por último, número 10. Él va. Él va a la biblioteca para estudiar. Ok, hermano Fando, por favor, si puede leer las oraciones, por favor. Tú vas a la escuela todos los días. Nosotros vamos a la iglesia los domingos. Ella va al hospital esta tarde. Vosotros vais al parque por la tarde. Ellos van a casa después del trabajo. Del trabajo. Mm. Yo voy al gimnasio por la mañana. Mm. Usted va a la oficina muy temprano. Mm. Nosotros vamos al supermercado ahora. Mm. Ustedes van a la reunión mañana. Mm. Él va a la biblioteca para estudiar. Muy bien.